Miya horo chwng prai 10:45 rok bajeno. Hwnkhe yang bojong chumani o hai abo kaisa friend bai malaina hwnwi bachalai tonglaimani. Omo hothat khai wansa koyekjon phai tribal media ekhane kaj korte pare, karon ani gari o press swijak tongo. Hwnkhe hai hinwi sao, "Tribal media kaj, Tripura rajye kaj korte parto na, Agartala sohore, tora pahare ja." Hedar butai thai hinwi se hai daram durum, daram durum, daram durum khai se busio. Kuno obo se kwrwi, kuno reason kwrwi, kuno obo kwrwi. Ang swngkha, "Tamo wngkha, tamoni bagwi norokno obo khai, je chwng tamo, chwng nono tamo khai kha ba?" Kuno jawab kwrwi. Hedar put maira lamu hai hinwi se ja mankha tabai bukha. Sanani se kuno kok se kwrwi kha. Tamoni sanani. Last o khai police phaimani nukgo khai joto khar thangbaikha. Kuno reason kwrwi, kuno kichu sana kwrwi, kuno se saimaliya tamoni. Sudu kok kaisa no sao. Tribal media rok oro samung ma khaiya hwnwi. Aswkno. Nwng khe tamoni bagwi thangmani aro? Ang oro thangmani khai kaisa friend bai malaina hwnwi thangmani. O media no. Hwnkhe bo bai kisa ani PCR kaisa nangwi tongo. Bo bai kok salai PCR tobona hwnwi chini channel ni PCR kwrwi. PCR bai kok salai twi phaina hwnwi thangmani. Salo bo somoi manya. Hwnkhe hor phano malaiwi bo bai fix khai PCR twi phainani hwnwi. Omo thangma se omo hai obosta wng thangsio. Khorok bwswk wng khna borok? Borok prothom le soi jon tongmani, ulo khai 20-25 jon kai thangkha. Omo, obo bo hedar put Tiprasa media, o hedar put Tiprasa media hai khai. Erpor ani mobile bo segwi tlang thangkha kaisa iPhone. Mobile segwi tlang kha? 13 Pro Max tlang thangkha. Engkhai tei kaisa no bo sek tlangmani no, obo ani PG segwi narwkha borokno. Nwng khe khorok bwswk tongmani norok oro? Chwng, ang driver, ani PG, tei ang tongmani. Acha, boro boro rogo dukhu mankha, tabuk ano pura bwkha rwgwi injured wngkha. Pura bokhorok bukha, yang oro bukha, yak tabuk tisa miya bo, oroni bekereng baijak. Doctor rok khe tamo bekereng baijak hinwi sa? Oroni left side ni baijak hinwi sao, but bokhorok rok khe normal hinwi sao tabuk. O sudu omo kisa ta oroni. Bahai, jodi si omo hai khe wng lai kha khe, chini koktwma thumnai ba press rok agami dino bahai khe tongwi manlainai, amo twi tamo bo hai uansuk. Tabuk kaisa kok sana thangkha khe o dino bo Sorang Chatini je reporter tongnai bwrwi, bo rape khaijakna naijago. Tini bo ang tini house ni malik twtwi se ang hai, ani loge to PG tongo, driver tongmani bagwi ang bachikha, miya ani PG kwrwi khe ang twi se thangkha mo. Hwnkhe baki je tongnai, tini ani loge wngkha khwna, je Tiprasa oboni loge bo wngnai. Omo sudu ani bagwi simiya, norokni bagwi bo risk, jotoni bagwi, joto kok thumnaini bagwi onek risk hai se. Onek borokni onek chokranto tongo. Omo borok chini Tiprasano media performance nukna se muchungya taono, suja kok sana thangkha hwnkhe ang ja bujimani. Tei bo ani khe to Bangla channel, hwnkhe Kokborok channel ya. Omoni bagwi tei jole jagano borok ano. FIR rok khai khe ba? FIR tini khainai. Sinima rok to tongkha. Sini keno siniya. Camera check khai de police identify khai mano obo se kok. Kaisa se photo rok tei boi de. Kuno photo narwk maliya, jebabe hamla khaikha, jan banchirino se kosto wngwi thangkha. Amo khe Borjong school gandara amo hai da? Borjong school bai nini Batkhra dige thangnai lama. Oro kaisa bike maintenance khainai kaisa. Acha, Mora Chumuni ja thangjago. Mora Chumuni o gana ono. Chwngbo direct yang nogo phainai, GB phasingo hwnwi o jaga o bachaui kok salai phainai hinwi bachamani. Khe o borok phainai hinwi sajak da, hwnkhe bachai tongma se hai hinwi sapaio. Nini sinimung kisa? Ani mung khe Rajesh Tripura. Ani channel ni mung khe Tripura News 8. Ar ang Hambai Group ni chairman wngkha, managing director.